belajarnya. Oke, di Ubung 2, was machst du? Heeh. Sudah terlihat? Boleh mulai dibaca, Ian? Übung 2. Was machst du am Wochenende? Ya, was machst du am Wochenende? Nah, kita lihat dulu di gambar di sini ya. Ada orang sedang ngapain sih, Tian? Ngedaki sama apa ini? Renang ya? Hmm, Nah, outdoorsnya mendaki? Wanden ya? Eh, Wandern, oke. Wandern, Rishdi Wandern. Ya, ini program hmm, tulis Wandern. Yang satunya? eh, apa berenang tuh? Nah, berenang apa? Apa? Oh, ini Schwimmen. Schwimmen, Rishdi ya. Hmm, Wandern und Schwimmen ya. Nah, tapi ini kan kayak masih di bayangan ya. Mereka masih mikir-mikir ya. Nah, kira-kira ini mereka sedang apa sih nih dua orang ini nih? sedang berencana. Berencana, oke, planen ya, good. Ya, so planen udah vorhaben ya, rencana ya. Oke, ya berencana untuk wahrscheinlich ya am Wochenende wandern ya, udah schwimmen ya. Apakah dia mau melakukan hiking ya atau schwimmen ya? Good. Nah, sekarang kita baca ini dulu. Yang sesuai ya. Hören Sie? Hören Sie und kreuzen Sie an. Kreuzen Sie an. Sorry. Was Hmm, ist richtig? Was ist falsch? hmm. Ingat, eh Falsch. ya nggak was richtig, nggak begitu, nggak Oh, richtig was ya, tapi richtig? was ist richtig, S ya? Oh, richtig. richtig, was ist falsch. Ya, nanti sambil coba Tian apa namanya hurt bitte gut so disimak tuh ya, ntar orangnya ngomongnya gimana. Tapi nggak richtig ya, nggak ada G-nya tuh nggak Oke, begitu ya. Was ist oke, siap. richtig, ya was ist falsch Terus, ya. Sekali lagi coba, hören Sie? führen Sie an und kreuzen Sie an. Was richtig? Was ist falsch? Nah, Tian, ini E ketemu U jadinya OI, Kreuzen. Kreuzen. Mhm. Oh, Hören Sie? und kreuzen Sie an. Hmm, Was ist richtig? Richtig. Was ist falsch? iya, ya. Hören Sie und kreuzen Sie an, was ist richtig, was ist falsch. Ya, kita lihat dulu ya. Di sini nomor 1 sampai 10 ya. Kalimatnya boleh dibaca dulu, Tian. Max. Max, Max, Max will am Sonntag in die Berge fahren. Bukan am Sonntag tapi am Sonntag. Sonntag bukan Sonntag, nggak ada S-nya ya. Sonntag. Max will am Sonntag in die Berge fahren. Oke, Max will am Sonntag in die Berge fahren. Ya, gut. Zwei, wenn, Wenn gutes Wetter ist, besucht er eine Ausstellung. ya. Wenn gutes Wetter ist, besucht er eine Ausstellung. Ya, ketika cuacanya bagus, ya ia akan mengunjungi pameran. Ya, ia berkunjung sebuah pameran. Drei, Hana. 3. Hannah fährt mit dem Fahrrad an den See. Hmm. Tian, bukan mit dem, mit dem Fahrrad, Mit anden dem, Z, E-nya double, Z-nya panjang, anden Z. Hana, oh, fährt mit dem Fahrrad an den See. ya, anden Z, ya, nggak C, tapi Z, kayak gimana ya? Ada B. kayak nggak C, Agak nggak sedikit bukan C, Z ya. tapi iya kayak Z, ya, ada sedikit kayak Z-nya Z. Coba sekali lagi, Hana, Hannah fährt mit dem Fahrrad an den See. ya, anden Z, ya, tapi nggak C. Oke, Fir, Hana.
Hannah get some stuck happen in theater. In theater. Theater. Mhm. Theater. Lagi. Hannah get Hannah get some stuck happen in theater. ya in theater ada S-nya. In in theater. Oke, ya, good. Fünf, Mach schaut, Max schaut ein Fußballspielen an. ya, Mach schaut ein Fußballspiel an. Bukan Fußball spielen, Fußballspiel. Coba sekali lagi. Mach, Oh, Max schaut ein Fußballspiel an. ya, ya. Anschauen, ya, artinya menonton, ya, sama kayak sehen. Ya, Max menonton, ya, pertandingan sepak bola. Sechs, Hannah, Hannah mochte am Sonntag ausschlafen. ausschlafen. Schlafen artinya apa? Yan, Eh, Schlafen tidur, tapi kalau ausschlafen betul. beristirahat. Nih, schlafen tidur, ya. Tapi kalau ausschlafen tidur panjang, ya. Nah, bisa Oh, dilakukan tidur. sontak tuh kan orang sudah bekerja, ya. Jadi hari Minggunya mau Sonntag ausschlafen, ya. Ich möchte am Sonntag ausschlafen, ya. Jadi tidurnya ya bebas panjang, ya. Bisa bangun jam 4 jam 3 ya. Gut, sieben, Hannah. Hannah arbeitet am Sonntag viel. Ya, Hannah arbeitet am Sonntag viel, ya. Nah, Hana bekerja ya di hari Minggu itu ya banyak. Ya. Banyak. Ach, mhm. Max, Max trainiert am Sonntag für einen Marathon. ya Max ya latihan di hari Minggu untuk maraton ya. Untuk Neun, Marathon. Max Freunden, Max Freundin findet, dass er nicht genug Zeit für sie hat. ya Max Freundin ya ini kepemilikan ya pakai genitif ya. Nah kan harusnya pakainya S ya misalkan kayak Tian ya Tian mobilnya Tian ya tambahin S belakangnya Tian's Auto ya. Verly ya. Ada siapa? Eh Nia ya. Misalkan Nia handphonenya Nia, Nias Oh, handy. Nah, Andi. gini ya. Tapi ya untuk nama-nama yang belakangnya ya, contohnya seperti X ini SZ ya, terus yang endung namanya S, ya, kemudian X ya, SCH ya namanya. Nah, itu tidak bisa pakai S kayak gini ya. Jadi kalau namanya eh, Max ya, kayak tadi nggak bisa begini pemilikannya ya. Misalkan Max Auto tidak bisa ya. Nah, untuk yang nama belakangnya X, S, SZ, SCH ya, mereka pakai apostrof ya. Gini. Pelan sampai sini, Tian, paham? Pelan-pelan, Starten. verstanden ya. Oke, good. Nomor 9, nomor 9, im Moment Dann im Moment läuft im läuft, Kino, läuft, läuft, im Moment läuft im Kino Faust von Goethe. ya, von Goethe ya, good. Läuft ya, sedang berlangsung ya, di bioskop film Faust ya dari Goethe ya. Oke, sekarang kita dengerin ya, was ist richtig, was ist falsch. Oke, kelar sampai sini? Ada yang mau ditanyakan dulu nggak? Dari nomor 1 bis 10 kalimatnya, apakah sudah dipahami? Udah belum? Atau ada yang masih kurang paham? Ausstellung tuh gimana, Bro, maksudnya? Ausstellung pameran. Oh iya, ding. Lupa. Oke, maksud ini harga itu udah. Oke, buat kita dengarkan ya. Ini buatnya.
A. Übung 2. Was machst du am Wochenende? 2a. Es ist Freitagvormittag. Hanna und Max sitzen im Büro und müssen noch arbeiten, träumen aber schon vom Wochenende. Hören Sie und kreuzen Sie an. Was ist richtig? Was ist falsch? Na, Max, was hast du am Wochenende vor? Meine Freundin und ich wollen am Samstag in die Berge fahren. Hoffentlich ist das Wetter gut. Wenn es regnet, bleiben wir in der Stadt und besuchen eine Ausstellung. Und du? Ich hoffe auch, dass wir gutes Wetter haben. Ich möchte morgen mit dem Fahrrad an den See fahren und schwimmen. Und am Abend gehe ich ins Theater. Im Residenztheater gibt es Faust von Goethe. Hast du das schon einmal gesehen? Ach nein, weißt du, Theater mag ich nicht so. Da schaue ich viel lieber ein gutes Fußballspiel an. Puh, wie langweilig. Du hast ja keine Ahnung. Und am Sonntag? Was machst du da? Ausschlafen, lange frühstücken, lesen. Ich möchte einfach mal nichts tun. Das klingt gut. Ich gehe am Sonntag joggen. Im Herbst möchte ich doch einen Marathon laufen. Wirklich? Oh je, da musst du aber hart trainieren. Ja, aber das macht mir Spaß. Nur meine Freundin beschwert sich, dass ich so wenig Zeit für sie habe. Na, dann lade sie doch am Sonntagabend ins Kino ein. Es laufen im Moment viele gute Filme. Danke, Hanna. Das ist ein guter Tipp. Hmm, Emang final atau gimana ini, Kak? Halo, Kak. Kak? Halo Tian, Entschuldigung. Sudah dapat semuanya? Tadi Frau Verli ada urusan sebentar, ada tamu soalnya. Oh, kelewat sih, Frau. Cuman ya, Kelewat ya? Itu dia muter sendiri ya? enggak sih, Frau. Satu Kelewatnya kali maksudnya kok. gimana? Satu kali kan ya? Enggak, satu kali. Ada yang belum kejawab? Ada. Yaudah, coba ya. Kita dengerin lagi sama-sama ya. A. Übung 2. Was machst du am Wochenende? 2a. Es ist Freitagvormittag. Hanna und Max sitzen im Büro und müssen noch arbeiten, träumen aber schon vom Wochenende.
Hören Sie und kreuzen Sie an. Was ist richtig? Nah tuh Tian, yang jadi nggak wasis richtig, nggak gitu, tapi wasis richtig. Risti. Ya, wasis Risti. richtig, ya. Jadi nggak G keras ya, nggak bener-bener G. Kan nggak 20 gitu kan. 20, ya ini Pak. Was ist falsch? Na, Max, was hast du am Wochenende vor? Meine Freundin und ich wollen am Samstag in die Berge fahren. Hoffentlich ist das Wetter gut. Wenn es regnet, bleiben wir in der Stadt und besuchen eine Ausstellung. Und du? Ich hoffe auch, dass wir gutes Wetter haben. Ich möchte morgen mit dem Fahrrad an den See fahren und schwimmen. Und am Abend gehe ich ins Theater. Im Residenztheater gibt es Faust von Goethe. Hast du das schon einmal gesehen? Ach nein, weißt du, Theater mag ich nicht so. Da schaue ich viel lieber ein gutes Fußballspiel an. Puh, wie langweilig. Du hast ja keine Ahnung. Und am Sonntag? Was machst du da? Ausschlafen, lange frühstücken, lesen. Ich möchte einfach mal nichts tun. Das klingt gut. Ich gehe am Sonntag joggen. Im Herbst möchte ich doch einen Marathon laufen. Wirklich? Oh je, da musst du aber hart trainieren. Ja, aber das macht mir Spaß. Nur meine Freundin beschwert sich, dass ich so wenig Zeit für sie habe. Na, dann lade sie doch am Sonntagabend ins Kino ein. Es laufen im Moment viele gute Filme. Danke, Hanna. Das ist ein guter Tipp. Oke, good ya. Eh, dapat feel-nya? Cuman nggak tahu sih bener apa enggak soalnya. Nggak apa-apa. Ya, Oh, oke. kita coba dulu. Yang nomor 2. When Gutes. Wenn gutes Wetter ist, besuch eine Ausstellung. Mhm. Jika cuacanya bagus, dia si Max itu mengunjungi sebuah pameran. Hmm, Iya, ini tepatnya false Risti. ya. False. Justru kalau misalkan cuacanya nggak bagus, hujan ya, dia mau ke Ausstellung gitu. Kalau cuacanya nggak bagus ya. Jadi bukan gutes Wetter, tapi kalau cuacanya justru buruk ya, makanya dia ngeliat Ausstellung kan Ausstellung. pameran kan di dalam ya, nggak kena hujan, nggak kena apa. Ah, Oke, yang nomor 3, nomor try, Hana. eh iya benar Risti. Resti, Ini betul Hana ya. Farad Indonesia. Andin sih. Indonesia. Oke, terus Terus Novir. Hana get Samstag Abend itu tadi tuh bukan Samstag Abend apa ya? Ah, apa Samstag Abend? Hana tuh mau pergi ke teater. Mhm. Pergi ke teater, Saya ingat. betul. Ah, Resti udah false iya tuh. deh, Oke, Pak Risti. kita keep dulu ya, Resti. Good. Later. eh yang yang kelima itu Max nonton pertandingan sepak bola enggak kayaknya deh. Enggak. Oke, good. Resti udah false. Hana mochte am Eh, Sonntag Resti melakukan udah false. dalam Max, gimana? yang nomor pun. Berarti Resti udah false. Max gimana, Bro? Yang nomor pun Suaranya Resti menggema. udah. Yang lima Vals. Oke, Hmm. six. Zex, Hana waktu Sonntag melakukan tidur sampai siang pada Minggu. Iya, Ya, Resti pengen kan oke. dia mau cuma mau doang. Tapi Hana Arba itu kan Sonntag dia enggak, Ya, betul ya. enggak. False ya. Terus justru malah enggak. Terus Max trainer tan Sonntag akhirnya maraton berarti maraton pada hari Minggu. Jadi sih hari ini.
Salah. Oke, kita skip dulu yang jawab penelitian ya. Nomor 9, Max. Max Ryan findet das er nicht genug Zeit. Ini tuh pacarnya Max atau temen perempuannya Max itu pacarnya Max ya berarti ya? Pacarnya Max, betul. Ini yang bermakna pacarnya Max. Pacarnya Max ngerasa kalau bahwa dia tidak cukup waktu. Iya kayaknya deh. Oke, oh, jangan iya kayaknya deh. Gini aja. Rifty oder Fahrt einfach Rifty. Salah Ah, Fahrt. Risti. Oke, Rifty ya. Nomor 10, Iya, saat ini film Gute. Tadi tuh aku ngedenger sih di Gute. Risti. Rifty. Oke, ini di keep dulu ya. Oke, so sekarang kita lihat jawabannya. Hup. Tuh, mana yang beda sama punyanya? Eh, Kedua, aku salah harusnya X. Terus nomor 3 juga salah. Nomor 4 benar. nomor 3 betul dong, kan kamu tadi jawabnya Rifty nomor 3. Oh iya. Emang sih, Bro? Tuh, 3, 4 betul. Ya. Yang salah, benar-benar salah. Benar. Oh, Hana Mokhtar Sonntag auslafen. Betul juga Mhm. Rifty. Terus, iya, oh itu Risti kan benar. Ih, Bro, komputer mas. Lihat kan ini ya, Sonntag Auslaufen. Betul, jawabnya kamu Rifty ya. Kan dia memang hari Minggu pengennya tidur ya, Iya, nggak mau kayaknya yang tidur. macem-macem ya, maunya Makanya enggak. lesson ya, next tune nggak mau ngelakuin hal yang lain. Good. Am Sonntag Mas, viel, banyak kerjaan ya, false ya, orang dia nggak ada. oh yang salah itu, Yang mana yang yang salah itu, yang itu 8. Harusnya Ris, eh, iya Ristik, Fraudet Fidet. Iya, itu benar aku. Yang terakhir, aku sih tadi jawab apa? Kamu jawabnya Benar. tadi yang Aku Rifty, salah, benar. salah, betul Salah. ya. Good, nomor 8 Unsen, kita lihat di sini ya. So, tuh ya. Dia Mm-mm. bener nggak ngelakuin maraton, betul ya. Dia trainee art Tuh. marathon karena mau ada Oh, lomba love marathon ya. So, ini ya, yang ini in moment live in Kino Faust pun kuda ya. Tadi Faust disebut tapi bukan di Kino tapi di teater ya. oh Di iya. atas tuh si Hana, aku nanti malam soalnya pengen nonton Faust tuh di teater ya. Si Max nggak suka nonton teater, mendingan nonton Fußballspiel di stadion ya. Nah, di sini yang di Kino ya, yang lagi live ya, itu berapa film bagus tapi bukan Faust ya. Makanya ini jawabnya false gitu. Oh. Sekarang ya, Cara cepetnya gimana sih, Bro? Kayak gitu tuh. mendengarkannya yang harus baik, mendengarnya yang benar-benar simak. Nah, sekarang kita dengerin ya verifikasi skripnya biar eh fokus juga ya mendengarkannya. Oke, ini dia sambil menambah buat kosakatanya. Good. Sudah kelihatan teks Oh, transkripnya? ya Mas. Oh, betul. Udah. Oke, good. Sambil kita Masalah dengerin. komputer, komputer. A. Übung 2. Was machst du am Wochenende? 2a. Es ist Freitagvormittag. Hanna und Max sitzen im Büro und müssen noch arbeiten, träumen aber schon vom Wochenende. Hören Sie und kreuzen Sie an. Was ist richtig? Was ist falsch? Na, Max, was hast du am Wochenende vor? Meine Freundin und ich wollen am Samstag in die Berge fahren. Hoffentlich ist das Wetter gut. Wenn es regnet, bleiben wir in der Stadt und besuchen eine Ausstellung. Und du? Ich hoffe auch, dass wir gutes Wetter haben. Ich möchte morgen mit dem Fahrrad an den See fahren und schwimmen. Und am Abend gehe ich ins Theater. Im Residenztheater gibt es Faust von Goethe.
Hast du das schon einmal gesehen? Ach nein, weißt du, Theater mag ich nicht so. Da schaue ich viel lieber ein gutes Fußballspiel an. Puh, wie langweilig. Du hast ja keine Ahnung. Und am Sonntag? Was machst du da? Ausschlafen, lange frühstücken, lesen. Ich möchte einfach mal nichts tun. Das klingt gut. Ich gehe am Sonntag joggen. Im Herbst möchte ich doch einen Marathon laufen. Wirklich? Oh je, da musst du aber hart trainieren. Ja, aber das macht mir Spaß. Nur meine Freundin beschwert sich, dass ich so wenig Zeit für sie habe. Na, dann lade sie doch am Sonntagabend ins Kino ein. Es laufen im Moment viele gute Filme. Danke, Hanna. Das ist ein guter Tipp. Oke, good. Terdengar tadi, Gas, Tian? Jelas. Oke, sekarang coba ya. Frau Fern jadi Hana, kamu jadi Max ya. Oke. Oke. Na, Max, was hast du am Wochenende vor? Meine Freundin und ich wollen am Samstag in die Berge fahren. Hoffentlich ist das Wetter gut. Wenn es regnet, bleiben wir in der Stadt und besuchen eine Ausstellung. Masukkan eine, Und du? sekali lagi. Eine Masukkan. Ausstellung. Und du? Ich hoffe auch, dass wir gutes Wetter haben. Ich möchte morgen mit dem Fahrrad an den See fahren und schwimmen. Und am Abend gehe ich ins Theater. Im Residenztheater gibt es Faust von Goethe. Hast du das schon einmal gesehen? Ach nein, weißt du, Theater mag ich nicht so. Deshalb ich will lieber ein gutes Fußballspiel an. Wie langweilig. Du hast ja keine Ahnung. Und am Sonntag, was machst du da? Ausschlafen, lange Flüchten, lesen. Ich möchte einfach mal nichts tun. Das klingt gut. Ich gehe am Sonntag joggen. Im Herbst mochte ich doch einen Marathon Weg, laufen. coba sekali lagi. Im Herbst Im Herbst mochte ich doch einen Marathon laufen. laufen. Okay. Wirklich? Oh je, da musst du aber hart trainieren. Ja, aber das macht mir Spaß. Nur meine Freundin beschwert sich, dass ich so wenig Zeit für sie habe. Na, dann laden Sie doch am Sonntagabend ins Kino ein. Es laufen im Moment viele gute Filme. Danke, Hannah. Das ist ein guter Tipp. Iya, good. Ya, itu dia ya. Ada yang mau ditanyakan sampai sini tentang konteks kalimatnya? Gimana? Ada yang mau ditanyakan Hmm, tentang konteks kalimatnya? Ini, Frau, tadi yang di belakang sih Duda tuh apa ya, Frau? Udah. Yang mana tuh? Itu atas lagi deh. Nah, itu pas Max Duda. Smart sudah. Dah. Udah belajar dah artinya? Lupa Frau. Dah itu bisa berbagai makna ya. Bisa dak karena ya. Da bisa artinya di sana ya. Di sini unab sontak was sudah adanya itu mengacu sontaknya. Kamu ngapain hari Minggu? Maksudnya gitu. Kayak kita kayak penambahan eh Tet ya. apa? Kayak gini lah misalkan aduh orang bukan gue kayak gitu loh. Orang bukan gue orangnya loh Pak. Si orangnya ya. Jadi kan tanpa kata orang tuh juga bisa bermakna ya, bukan saya gitu. Tapi Mm, kita suka ada penekanan pakai aduh orang bukan gue kayak gitu ya, penekanan emosi. Nah di sini juga sama ya, pas Max sudah adanya itu mengacu ke sontaknya gitu, tanpa danya juga sebenarnya nggak apa-apa gitu, tapi da tadi buat penekanan emosional ya.
Und am Sonntag, was machst du da? Ya, kamu ngelakuin apa? Maksudnya apanya tuh tapi mengacu ke hari Minggunya. Ya, bisa diganti what machst du denn? Ya, kalau kita sama seperti kayak sih, ngapain sih? Kayak gitu sihnya, ya, makna sihnya. Padahal tanpa sih kan kita juga nggak perlu ya ngapain gitu. Tapi kan Ya, tuh suka ada emosional ngapain sih gitu. Nah ini what machst du da? Atau bisa diganti what machst du denn? Ya, gitu. Oke, kelar? wait, Frau, lihat lagi, Frau, yang tadi. Dan sampai mountain mit dem Fahrrad, dan sie dengan abangnya Facebook. Kita Oh, OJ itu apa ya, Frau? With live. Oh iya. Oke, maksudnya ya. With live, Apa? Lip? Entschuldigung, with live, with live, backlash ya kayak really kalau bahasa Inggris ya. with live. Oh iya, oh iya itu oke maksudnya. OY itu bukan oke ya. OY itu sama partikel kayak kita. Kalau kayak mengacu kayak kecewa atau kayak sedih ya misalkan, Tian kamu kenapa? Iya ini habis putus dari pacar gue. Oh ye, kayak kalau kita gimana ya? Kalau bahasa Indonesia tuh, Ya, ups gitu ya. gitu. Ya, kayak gitu. Oh sorry, misalkan kan mau bermakna kayak gitu ya. Oh, sorry ya, nanya apa. Nah, kalau bahasa Jerman pakai partikelnya ya. Oh ye, kayak gitu ya. Kalau Eh, kalau kita juga misalnya jatuh, aduh kan kalau kita bilang aduh ya jatuh ya. Aduh gitu. Kalau orang Jerman bukan aduh tapi awa. Nah, itu maksudnya ya. Awa. Terus kalau misalkan kalau kita lagi bingung, biasanya kalau kita bingung kita bilangnya kan gitu ya. Mana ya? Ada tanda gitu. Kalau orang Jerman, nah ya, misalkan kayak gitu ya, kayak er, nah sama kayak di sini juga ya. Oh ye itu maknanya sesuatu yang menanggapi kekecewaan ya, atau gitu. menanggapi bukan kekecewaan juga sesuatu yang harus lebih baik ya kan kayak gini weekly. Oh ye ya. Aku di musim gugur mau maraton nih, serius. Oh ye, oh, berarti lo harus trainer apa latihan yang bagus maksudnya kayak gitu ya. Oh ye, ya, da musst du aber hart trainieren ya. Paham With live sampai sini? itu kata adjektif ya, Frau? Weaklish bukan adjektif ya, itu hanya dibilang Adjektif. kosakata atribut namanya ya kalau dalam bahasa gramatik Jerman ya, Oh, tapi sama bukan. sama kayak yang sayangnya gitu ya. Iya sayangnya ya, leider. Nah itu atribut Hmm. ya, tapi bukan kata sifat ya ini mah. Kalau gitu boleh sambil dikerjakan yang ini ya. Boleh dibaca dulu. Was Tian, mach Absam. was mach am Samstag, Samstag. Boleh dijawab? Ya, Verb in die Berge. iya ya. Apa yang Max lakukan hari Minggu? Ia pergi ya, hiking, fährt in die Berge ya. Gut. Boleh nomor 2 bis teks silakan dikerjakan. Prof. Verly eh, dengarkan kembali audionya ya. Jadi Ini beda apa yang tadi, Bro? sama masih sama yang tadi ya tentang Max ini loh. Masih tentang Max, Oh, masih tentang Max sama Hana ya. Oh, masih tentang cerita yang ini ya. Paham sampai sini? paham. Tian? Oke, Prof. Verly putarkan kembali audionya ya. Sambil dicoba buat kalimatnya yang tepat jawabannya. A. Übung 2. Was machst du am Wochenende? 2a. Es ist Freitagvormittag. Hanna und Max sitzen im Büro und müssen noch arbeiten, träumen aber schon vom Wochenende. Hören Sie und kreuzen Sie an. Was ist richtig? Was ist falsch? Na, Max,
Was hast du am Wochenende vor? Meine Freundin und ich wollen am Samstag in die Berge fahren. Hoffentlich ist das Wetter gut. Wenn es regnet, bleiben wir in der Stadt und besuchen eine Ausstellung. Und du? Ich hoffe auch, dass wir gutes Wetter haben. Ich möchte morgen mit dem Fahrrad an den See fahren und schwimmen. Und am Abend gehe ich ins Theater. Im Residenztheater gibt es Faust von Goethe. Hast du das schon einmal gesehen? Ach nein, weißt du, Theater mag ich nicht so. Da schaue ich viel lieber ein gutes Fußballspiel an. Puh, wie langweilig. Du hast ja keine Ahnung. Und am Sonntag? Was machst du da? Ausschlafen, lange frühstücken, lesen. Ich möchte einfach mal nichts tun. Das klingt gut. Ich gehe am Sonntag joggen. Im Herbst möchte ich doch einen Marathon laufen. Wirklich? Oh je, da musst du aber hart trainieren. Ja, aber das macht mir Spaß. Nur meine Freundin beschwert sich, dass ich so wenig Zeit für sie habe. Na, dann lade sie doch am Sonntagabend ins Kino ein. Es laufen im Moment viele gute Filme. Danke, Hanna. Das ist ein guter Tipp. Oh, boleh mungkin dijawab nomor 2, Tian. Yang nomor 2. Ini kan maksim. Apa yang maksudnya? Hmm, yang nomor 1 ini pergi ke pameran bukan sih? Besuch eine Ausstellung. Oke, berarti kalimatnya gimana jawabnya? Was macht wenn es regnet? Wenn Eh, es er regnet. Gimana, Frau? Tadi Jawaban lengkapnya. Was macht wenn es regnet? wenn es regnet, besuch eine Ausstellung. Iya, when es regnet ya, When es besuch, regnet, besuch eine besuch Ausstellung. eine Ausstellung. Ya, Gimana, Frau? inilah. Tadi jawaban lengkapnya Ini udah udah betul Prof. Vero tulis di depan. Gak kelihatan? hitam. Udah. Udah ya. Kayaknya nge-lag deh. Ngelag ya. Sudah. Oke. Wenn es regnet, besuch Eh, eine Ausstellung. Drei? hmm, Drei, Hana am Samstag, em, ini enggak sih ketiga itu Hana werd mit dem Fahrrad an den See. Ya, richtig. Ya. Hana ya, fährt, Hana fährt war mit mit dem dem Fahrrad Fahrrad an den am See. an See. den See, richtig? Am Am Samstag. Begitu. Richtig, gut. Here, Am Samstag bisa ditaruh di setelah Fahrt enggak? boleh Hana fährt ya am Samstag ya Di mit mana dem aja boleh Fahrrad. kan ya, Frau? Boleh ya. Good. Oke. Yang keempat, Hana get in theater am Samstagabend. Richtig Bener ya. gak? Bener Betul. sih. Hana get ya in In theater. theater am Samstagabend. Iya. Eh, eh Tian, enggak am Samstagabend. Ingat ya, am Samstagabend. G silent, G silent. Am Samstagabend.
Oh, am am Samstag Abend. Am Oke. Samstag Abend. Abend. Oh. Pun Yang terakhir itu Hana Mokhtar aus Slaven. Rifki ya. Hana Sonntag Nusche Auslauf Ausgabe am Sonntag. am Sonntag. Gut. eh yang ini sih ngapain ya? Ayo, masih ingat si Max ngapain hari Minggu? eh dia tuh dia tuh bentar tadi sih. Oh ini Max trainiert am Sonntag für einen Marathon. Max? Eh, trainiert am Sonntag für einen Marathon. Iya nggak sih, Teh? Oke. Trainiert Am Sonntag am Sonntag maraton. für einen Marathon. Ah, kita lihat dari sini ya. Kurang tepat. Hap. Hmm. Lihat, Max. Ich gehe am Sonntag apa? Oh iya, oh, iya, Joken. Iya, Oh, dia Sonntagnya einfach. juga. Iya, Ah, di musim maratonnya gugunya sih, dia mau oh in herbst, maraton ya. Makanya dia ya hari Minggu jogging ya, ya sambil jogging buat buat mempersiapin latihan. maraton Heeh. latihan. Betul. Nah, ini Tapi kurang kan tepat. trainirnya maraton kan? Eh, Apa? Ini? tapi trainirnya bukannya untuk maraton ya? Dia di sini Hana bilang serius, tapi kamu harus latihan yang bagus, latihan yang keras Harus ya. keras. Kata Max apa? Ya, tapi itu ya das macht mir Spaß ya, tapi itu membuat saya senang. Nah, tapi di sini ya bukan trainirannya. Di sini kan saran Hana, iya tapi harus latihan yang bagus loh kayak gitu. Ya, tapi ini bukan yang dilakukan si Max di hari Minggu ya. Itu cuma ngasih saran Oh, Hana ya, tapi kamu latihan harus bagus kalau mau maraton di musim gugur. Tapi yang dilakukan Max di hari Minggu bukan trainiran ya, bukan maraton juga. Einfach hanya apa? ben- Slogan Rizky itu dia. Ini tidak tepat. berarti ini bukan trainir juga dong, Frau. Jadi Bukan. Max Jogen Max, am Sonntag, iya, Max jok am Sonntag Jogen ya. am Sonntag. Good, ini dia. Ah, ini maratonnya nggak usah berarti. Iya, jelas. Ya, good. Ini dia. Oke. So, Profil ditanya buat melatih pronunciation dijawab sama Tian ya. Hmm. Oke. Was macht er, wenn es regnet? Wenn es regnet, besucht er eine Ausstellung. Was macht Hannah am Samstag? Anna wird am Samstag mit dem Fahrrad an den See. Oke. Was macht Hannah am Samstagabend? Anna geht ins Theater am Samstagabend. Richtig. Was macht Hannah am Sonntag? Anna möchte auslaufen am Sonntag. Hmm. Entschuldigung, ini Auslauf ini harusnya paling belakang, ya, karena Oh iya, modal kan ada verben, möchte. Heeh. ya. Oh iya. Auslaufen. Lagi, Entschuldigung, was macht Hannah am Sonntag? Anna möchte am Sonntag auslaufen. Was macht Max am Sonntag? Macht Job am Sonntag. Iya. Dahin sampai sini ada yang mau ditanyakan sama Tian? Belum sih, Frau. Oh, Frau, Belum? boleh nggak kirim lagi sih, Frau, yang ini? Aku lupa namanya apa di komputer banyak banget filenya. Iya, nanti Profile kirim lagi ya. Ah, Profile juga habis ke reset 5 kali loh handphonenya.
Jadi benar-benar bersih. Nah, ya. Ih, kita sih pernah ini enggak sih chattingan? Oh, enggak pernah. Enggak Ya. pernah sih. Tian, Assalamualaikum. Berhenti sejenak ya azan ya. Iya, Tian? iya, halo, Frau. Oke. So, Tian sampai sini dia mau ditanyakan? Belum sih, Frau. Belum ya. Oke, nanti Prof. Fadli kirim ulang kembali ya ini ya. Semoga ini juga bisa menunjang kamu belajar untuk A2-nya ya. Karena kan ini juga tingkatannya A2 ya. Betul. Expression dan pattern-nya ya. Good. Frau, itu cara biar apa ya? Kayak tadi itu urine itu nangkapnya itu di apa gitu. Karena kan kadang kita udah nangkap apa, ternyata ada beberapa hal yang kayak pengecualiannya gitu jadinya. Pertama, Kayak apa sih kan pas urine itu pasti ada aja kekecoh apa gitu. pasti ya kekecoh. Makanya itu ya yang pertama harus banyak baca dulu biar bisa biar bisa kosakatanya nambah ya. Biar bisa banyak kosakata untuk ya memahami hurufnya. Pertama itu banyak membaca dulu ya.
Kedua, ya, dengarkan baik-baik, fokus, karena kalau misalkan cuman nangkap di depan, sebenarnya itu masih kurang tepat karena belum tentu yang di depan itu benar karena kan dia belum satu kesatuan kalimat, ya. Jadi ditungguin sampai terakhir, ya. Tuh, yang kedua, ya. Kemudian banyak pelajari sinonim-sinonim kata, ya. Karena biasanya nanti kalau kita dengerin misalnya pakai kata anrufen, menelpon anrufen, nanti ya di teks pernyataan tertulisnya dia nggak pakai kata anrufen tapi telefonieren, ya. Itu tips dari Frau Verli. Jadi pertama ya, sering baca untuk perbanyak kosakata, ya. Sering mencari sinonim, ya, mencari sinonim, ya, untuk kata-kata, ya, karena sinonim itu akan sering digunakan tuh nanti di huruf dengernya apa, di tulisan teksnya apa, ya, itu dia. Ketiga, simak baik-baik, dengarkan, ya. Jadi jangan terkecoh sama hal lain, ya. Jangan cuma terkecoh yang depannya aja, ya, tapi tunggu sampai dia di beberapa kalimat, ya. Karena kalau depannya doang biasanya nanti ngandelin cuman yang depannya, oh saya dengar tuh yang bagian ini depannya, padahal mah belum satu kesatuan kalimat dan itu ternyata nanti jadinya salah. Gitu sih Tian tipsnya Prof. Verli. Tapi yang Oke. pertama itu dulu ya harus dibanyakin banyak membaca. Nambah kosakata itu harus diperkuat ya. Ya tidak hanya membaca aja ya, tapi dengerin sering podcast ya. Tahu kan YouTube tuh kan banyak ya yang apa namanya tentang bahasa Jerman yang interview. Nah, itu coba dipahami, dipelajari gitu, disimak baik-baik. Tips dari Prof. Verli. Oke. Ke sini, kelar, Tian? Dalam Kelar? kelas Verstanden? Kelar. Bener ya? berstandar. Verstanden? Gak ada yang mau ditanyakan kembali? Enggak. Oke, good. Ya, so nanti ini Prof. Verli ulang kasih kirim lagi ya. Oke. Biar nanti bisa dibaca-baca ya dengan materi yang berbeda-beda ya. Oke, besok tentang temanya familia ya. Di A2 sudah belajar familia kan, bahkan di A1 sebenarnya familia tentang keluarga ya. Tolong, nah nanti apa namanya di rumah ya dicari artinya ya, biar nanti nggak ngeblank banget nggak tahu arti ya. Kita bertemu lagi di hari Sabtu, nanti dikasih tahu ya di jam berapanya ya. Oke. Dankeschön ya. Wir treffen uns Dankeschön. wieder morgen dan Samstag dan auf Wiedersehen. Oke, saya.